Khare sāda ithumwui khayāshi kapai, Khuiru Leishiyo Keishing, Honorable MLA, 43 Phungyar Assembly Constituency li apam hili apamngaida lei, achāna yaruili zanglaida chitheimilo. Hina, awui vang pānglāk eina kathemsa. Pānglāk eina zingkum phangāwui atam hili kashap eina tangda ithum darkar chi sāmira kaji kachān leidalei. Mi mamānsa, ran mi mamānsa. Kakhaneli, ali ran mi leilala, ithumwui khayāshi kapaiya, Khuiru Ramani Wuivang, retired IAS, Honorable MLA, 44 Assembly Constituency, Ukhrul. Ani dress kashim jini mai yangna. Sa ra ma bang, bang na na ki se. Hina ishiwui Ukhrul Assembly Constituency wui ne, acha, Shanao longpāshina dress adjustable mode eina sangmihaina. Chieina zāmara. Yaruina da dina pānglāk eina. Ningshilāk haira. Kakathumali, kala ajawui portfolio hiya, maithui kajiya, sārana. Ishiwui khayāshi kapaiya Khuiru Khashim Vashum, 45 Chingai Assembly Constituency wui eina, ana ishi Tangkhul katongwui Minister party ana samkaphangna, chieina ojā vangna pānglāk eina, ana shi pāng. Ningshilāk haira, yarui katongli, kala ithumli kapangkā kahai yarui mi maningkathum, athumli Tangkhul luchungnaobing saikorana kachihān haklāk eina leidalei. Kala ajawui dinner hiliva mashun chi alungli ithum kaphungnaobingwui, kala ithum Tangkhul miyurwui mashun chili maningmida, ithumna ngararda khalei, katānda khalei chi khamashung eina assembly li present sāmilu kaji hi yarui hopefully ithum sāda hāngkachupna, ningshilāk haira. Hunphun katongawui on behalf eina, aja thāda khalei khayāshi kapai MLA aja ithumwui, Hunphunwui ringkaphā, kala ningyāng phung sāda athumna presentation naongaidalei.